Уӕ райсом хорз, мӕ зынаргъ ирыстойнӕгтӕ! Цавӕр ӕнкъарӕнтимӕ райдыдтат уӕ бон? Хӕстӕгдӕр рӕстӕгмӕ уӕхицӕн цавӕр нысантӕ сӕвӕрдтат? Цард уарзы ӕнӕзивӕг ӕмӕ зӕрдӕргъӕвд адӕмы. Уӕвгӕ йӕ хӕрзтӕ дӕр уыдонӕн балӕвар кӕны. Хистӕр кары адӕмы хъуыдымӕ гӕсгӕ, цардамондыл ахады, дӕ цӕст алкӕмӕн дӕр хорз куы уарза, уӕд уый. Ацы фӕткмӕ гӕсгӕ куы цӕрай, уӕд, зӕгъынц, дӕ бон у 100 азы сӕрты дӕр акӕсын. Фӕлӕ ма ацы фарстамӕ ис наукон цӕстӕнгас. Уыцы сусӕгдзинӕдтыл ӕрдзурдзыстӕм нӕ абоны равдысты. 80 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыдонӕй ӕппӕты фылдӕр цӕры нӕ республикӕйы. Мах фӕстӕ номхыгъд сты Мӕскуы ӕмӕ Санкт-Петербург. Ахъуыды-ма кӕнут, ӕппӕты фылдӕр ацӕргӕ адӕм Ирыстоны ис. Уый мӕнӕн тынг ӕхсызгон уыд базонын. Уӕдӕ 60 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыцы сылгоймӕгтӕ та сты 33%, нӕлгоймӕгтӕ 17%. 80 азы сӕрты чи акаст, дунейы истори ахӕмты хорз зоны. Япойнаг сылгоймаг Кане Танакайыл цӕуы 117 азы. 130 азы йыл куы цыд, уӕд сдзӕбӕх ӕвзӕр низӕй. Ӕмӕ йӕ куы бафӕрсынц, ацы кармӕ куыд фӕцардтӕ, зӕгъгӕ, уӕд бахуды ӕмӕ дзуапп ратты, бинонтӕ, диетӕ ӕмӕ афойнадыл кӕй фынӕй кодтон, уый руаджы. Уӕдӕ ма цавӕр мадзӕлттӕ хъӕуы аразын, цӕмӕй бирӕ азты ӕнӕнизӕй цӕрай? Уый тыххӕй аныхас кӕндзыстӕм нӕ уазӕгимӕ. Дӕ райсом хорз, Фатимӕ. Кӕй райсом уый хорз, Заринӕ. Фатимӕ, Цӕгат Ирыстон ахсы фыццаг бынат, хистӕр кары адӕм фылдӕр кӕм цӕры, ахӕмты ӕхсӕн. Куыд дӕм кӕсы, уый цӕимӕ баст у? Йе раст куы зӕгъӕм, уӕд мӕнмӕ кӕсы, уый баст у уӕлдӕфимӕ, Батыразӕй. Ирыстон ис тынг хохмӕ тынг хӕстӕг ран ӕвӕрд. Ӕмӕ сыгъдӕг улӕфӕй улӕфӕм. Нӕ хистӕртӕ та раздӕр хӕстӕгдӕр уыдысты уырдӕм, уымӕн ӕмӕ хохы быдыр хъӕуты чи царди, ахӕмтӕ фылдӕр уыдысты. Фӕлӕ уыдонӕй дӕр бирӕтӕ быдырмӕ ралыгъдысты, горӕты дӕр дзы бирӕтӕ цӕры. Уӕддӕр фылдӕр раздӕр адӕм цардысты хъӕуты мидӕг. Ӕмӕ нӕ экологи дӕр уӕд уыдис сыгъдӕгдӕр. Ер мӕнӕ ӕз цы хъӕуӕй рацыдтӕн мӕ цы хъӕуккаг дӕн, уый у Заманхъул. Махӕн нӕ хъӕу чи, уый ис хъӕдрӕбын. Ӕмӕ мӕнӕ хъӕдрӕбыны махмӕ нӕ кислород дӕр хуыздӕр фылдӕр и. Ахуыргӕндтӕ сбӕлвырд кодтой раджы ахӕм хабар. Ӕз дохтыр дӕн мӕхӕдӕг, мӕ уымӕ гӕсгӕ дзурын. Кисловодскы уӕлдӕф чи у, уый Заманхъулы дӕр кӕд бӕлвырд хуыздӕр нӕу, уӕддӕр уый ахӕм воздух. Диссӕгтӕ. Диссаг. Ӕмӕ уӕм уӕд Заманхъулы ацӕргӕ адӕм бирӕ ис? Хистӕр кары адӕм стай азы уӕлдӕр кӕуыл цӕуы, ахӕмтӕ? Ис. Ахӕм адӕймӕгтӕ ма нӕм нырма ис иу цалдӕр. Ис дзы ахӕм 102 азы кӕуыл цӕуы, 100 азы кӕуыл цӕуы, ахӕмтӕ ма нӕм ис махмӕ. Ӕмӕ ды дохтыр дӕ? Арӕх дӕм ӕрбацӕуынц уыцы адӕмтӕ? Арӕх, арӕх ӕрбацӕуынц, ӕз дӕр сӕм мӕхӕдӕг дӕр бацӕуын, бабӕрӕг сӕ кӕнӕм нӕхӕдӕг дӕр. Ома, низджын адӕм сты уыдон дӕр, ӕви тыхджын, тыхджын сты, мӕнмӕ гӕсгӕ, уыцы фӕлтӕр? Уыдон сты бирӕ тыхджындӕр, стӕй сӕм мӕнӕ ацы низтӕ ӕртӕккӕ мӕнӕ ӕрыгон адӕммӕ цы низтӕ и, ӕрыгонӕй, ахӕмтӕ сӕм нӕй. Уыдон сты тыхджындӕр. Ер мӕнӕ куы зӕгъӕм нӕ, уӕд сӕм зӕрдӕйы низтӕ дӕр къаддӕр и, туджы ӕлхъывдад дӕр сӕм къаддӕр и, рӕуджыты низтӕ дӕр сӕм бирӕ къаддӕр и, дзӕвгар. дзӕвгар къаддӕр. Абон нӕ программӕйы ӕвдыстам сюжет. Ацыдыстӕм сылгоймагмӕ, кӕцыйыл цӕуы 95 азы. Ветеран у хӕсты ветеран. Ӕмӕ хӕсты быдыр йӕ къах дӕр фесӕфта, фӕлӕ йӕм куы кастӕн, уӕд ахӕм сӕрӕн уыди ӕмӕ диссаг. Ныр та уал бакӕсӕм видеоӕрмӕгмӕ, йӕ архайӕг нын раргом кӕндзӕн бирӕ цымыдисаг сусӕгдзинӕдтӕ. Табафси кӕсӕм. Ӕз райгуырдтӕн Ногиры. Ногиры цардтӕн, Ногиры ахуыр кодтон. Ногиры цӕрынц ме фсымӕры ме фсымӕрты сывӕллӕттӕ. Вот махо город цӕры. Кӕцы аз райгуырдтӕ, Варвара? Мин Фарассӕдӕ? Фарассӕдӕ ссӕдзӕмӕ ӕхсӕзӕмӕ дыууын ӕхсӕзӕм азы. Ссӕдзӕм декабры. Тагъд дӕ гуырӕн бон уыдзӕни, нӕ? Тагъд уыдзӕн мӕ гуырӕн бон. Ӕмӕ дӕ хиуӕттӕ ӕрбамбырд вӕййынц искӕй? Сыхӕгтӕ дӕр, хиуӕттӕ дӕр ӕрӕмбырд вӕййынц. Уарзыс дӕ гуырӕн бон, Варвара? Уарзын цӕй тыххӕй? Вообще-то тынг нӕ уарзын, уымӕн ӕмӕ рӕстӕг цӕуы мӕ зӕронд кӕнын. А так люблю ӕрӕмбырд вӕййынц хиуӕттӕ, зонгӕтӕ, сыхӕгтӕ мӕ дзӕбӕх абадӕм. Дӕхи куыд хатыс? Ничего, потихоньку. Я стараюсь не обращать внимания. Уымӕн ӕмӕ ӕз зӕронд дӕн мӕ дзы низтӕ уыдзӕни мӕ уыдоныл оку кӕнон алы бон, уӕд схуызӕн уыдзынӕн. Стӕй цалдӕр азы ныр мӕ къахдзӕф кӕм и, уый нӕ дзӕбӕх кӕны. Дӕ къах кӕм фӕцӕф и? Хӕсты. Цал азы дыл цыди? Бирӕ мыл нӕ цыди. 18 азы дыл цыди? Нӕма мыл цыди 18 азы. Ӕмӕ дӕхи хӕсты цӕхӕры цӕмӕ баппӕрстай, Варвара? Ӕз нӕ баппӕрстон арвыстоймӕ. Ахуыр кодтон педучилищейы. Пошла бы воевать за родину. Комсомолка как скажет? Конечно. Вот дам нам дӕ къух ӕрфысс. Мӕ номӕй мӕм ничи дзырдта, иуылдӕр мӕм дзырдтой иронау чызг. Чызг дзурын нӕ зыдтой, ӕвӕццӕгӕн? Не получалось уырыссӕгтӕн чызг. А чижик легче сказать. Ӕмӕ чижикӕй баззадтӕн. Керчы цӕгатырдыгӕй уыдис кирпичный завод. Ӕмӕ уыцы кирпичный завод уыди иууылдӕр заминировангонд. Ӕмӕ минертӕ уым уыдысты мӕ сӕ айстой, сыгъдӕг кодтой. Мӕ загътон, зӕгъын, ӕвӕццӕгӕн, сыгъдӕг сты, уымӕн ӕмӕ сыгъдӕг сӕ кодтой. Мӕ куы бацыдыстӕм уже наступление куы ацыдыстӕм, уӕд ӕз фӕсте ныллӕууыдтӕн. Ӕмӕ мины мӕ быны Фехӕлди. Фехӕлди. Мӕ куы ркастӕн, уӕд Аркадий мӕ цыргъ кӕм и, зӕгъгӕ. Къах цырыхъхъимӕ тахти. Хъӕр кӕны, мӕ цырыхъхъ кӕм и, мӕ цырыхъхъ кӕм и. Мӕм нӕ ӕрбахастой туг тӕккӕ дзагӕй, мӕ дзы туг кӕлы. Я еще даже не посмотрела, что у меня ноги нет. А тут как раз ӕрбацыдысты мӕ хотели меня уже забирать. И Аржын рӕстӕг, рӕстӕг цӕмӕй дзӕгъӕлы ма ма йе цӕуа, уый тыххӕй сбадын ӕмӕ кӕм цы ссарӕн ис, хуыйын, уӕд ахуыйын. Фылдӕр цы фӕхуыйыс, Варвар? Ӕмпъузгӕ кӕнын фылдӕр. Раздӕр, раздӕр хуыдтон бирӕ цыдӕртӕ. Бирӕ дзаумӕттӕ бирӕ хуыдтон, фӕлӕ ӕртӕккӕ, во-первых, цӕстӕй хорз нал уыдон. Стӕй мӕ ӕртӕккӕ уыцы хъуыддӕгтӕ нӕ хъӕуы. Мӕ чызг дӕр кусы, мӕ лӕппу дӕр кусы. Ӕмӕ мӕ уыйбӕрц нал хъӕуы искӕмӕн исты хуыйон, зӕгъгӕ. Фӕлӕ раздӕр хуыдтон бирӕ цыдӕртӕ. Алцыдӕр хуыдтон. Нормальный. Ернӕуи та дӕ бон куыд райдайы дӕуӕн, Варвар? Мӕ бон. Цал сахатыл райхъал вӕййыс? Мӕ бинонты хъуамӕ скъолайы куыстмӕ ӕрвитон. Вот. Стӕй вот мӕ бон кӕд исты уа, уӕд Рафснайыс? Рафснайын гыццыл. Фӕкӕсын чингуыты. Ӕрмӕст чингуыты кӕсын. Уарзыс чингуыты кӕсын? Тынг уарзын. Чингуытӕ мӕм тынг бирӕ ис. Адӕймаг цы условитӕм бахау, уыдон хъуамӕ как-то обходить надо, преодолевать надо и жить надо. Ӕз уый фӕстӕ ссыдтӕн нӕхимӕ, госпиталӕй мӕ рафыстой, ссыдтӕн нӕхимӕ. Ома ахуыр дӕр скодтай, мой дӕр скодтай. О, сывӕллӕттӕ дӕр мын и. Сывӕллӕттӕ дӕр дын ис. Цард дарддӕр ацыди. Ацыди дарддӕр. Цыфӕнды адӕймаджы, цыфӕнды хабӕрттӕ куы рцӕуы, уӕддӕр адӕймаг хъуамӕ йӕхи размӕ тӕра ӕмӕ уыцы зындзинӕдтӕ хъуамӕ адӕймагыл ма фӕтых уой. Ӕнӕзивӕг алцӕмӕ дӕр. Куыд дӕм кӕсы, уыцы тыхтӕ йын цы радта? Мӕнмӕ куыд кӕсы, уый дын куы зӕгъон, уӕд ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ хосы сылгоймаг чи у, хосы азы карӕнмӕ чи ахӕццӕ, уый мӕнӕ, куыд ӕй зӕгъон, кусгӕ дӕр кодта, ӕвӕццӕгӕн, уыцы рӕстӕджы мӕнӕ ма фыццаг, зӕгъгӕ, куыд фӕзӕгъынц, уыцы рӕстӕджы адӕмтӕ куыстой колхозы, адӕмтӕ куыстой сӕхи цӕхӕрадӕтты, сӕ куыстуатӕй ӕддӕдӕрмӕ. Ӕмӕ мӕнӕ, куыд ӕй зӕгъынц, физический труд, зӕгъгӕ, афтӕ уой хъӕуы ӕнӕмӕнгӕй алы Ома бирӕ кусын дӕр хъӕуы. Ӕнӕмӕнгӕй, ӕнӕмӕнгӕй. Хъуамӕ алы адӕймаг дӕр хъуамӕ куса физически. Физически куы нӕ кусай, уӕд здоровье дӕр къаддӕр у, ӕнӕниздзинад дӕр уӕд Улӕфын дӕр хъуамӕ зона? Улӕфын дӕр хъуамӕ зона. Фыццагӕй хӕринаджы хабар дӕр ма дзы ис. Хӕринаг мӕнӕ экологон, сыгъдӕг зӕгъгӕ, ахӕм хӕринӕгтӕ нал хӕрынц ӕртӕккӕ. Уымӕн ӕмӕ ӕртӕккӕ раздӕр куыд уыди, раздӕр уыди афтӕ. Фос дардтой адӕм. Гъер мӕнӕ махӕн райсдзынӕн ӕз мӕхи хӕдзар. Нӕ кӕм схъомыл дӕн хъӕуккаг чызг. Гъе махмӕ уыдис тынг бирӕ фос. Мӕнӕ-иу уыди ӕхсыр дӕр нӕхи ӕхсыр, цыхт дӕр нӕхи цыхт, алцыдӕр, алцыдӕр, кефирӕй райдай ӕмӕ алцыдӕр. Уый уыди уый тыххӕй, ӕмӕ нӕ фос хызтысты сыгъдӕг быдырты, сыгъдӕг кӕрдӕг хордтой. Ӕмӕ сӕ нӕхӕдӕг куыстам, алцыдӕр кодтам нӕхӕдӕг. Ӕртӕккӕ та фосӕн дӕр дарынц концентраты всякие, цӕмӕй фӕтыхджындӕр кӕной, цӕмӕй стылдӕр кӕной, уой тыххӕй. Ӕмӕ уой тыххӕй ӕнхъӕл дӕн, что такой адӕмӕн. Ӕмӕ уӕд сӕйраг фарста, цы хъӕуы, цӕмӕй 100 азы сӕрты акӕсай, уый тыххӕй? Ер, цӕмӕй 100 азы сӕрты акӕсай, уый тыххӕй хъӕуы кусын физически куыст кусын, стӕй уӕд мӕнӕ ӕртӕккӕ молодежь чи сты, ӕрыгон адӕм нӕ, уыдон хъуамӕ спортӕй сӕ ных саразой спортмӕ, спортмӕ ӕмӕ хъуамӕ заниматься кӕной спортӕй. Ӕз ма зӕгъдзынӕн афтӕ, уымӕн ӕмӕ ӕртӕккӕйы молодежь чи сты, нӕ, уыдон кӕсынц ацы телефонтӕм, стӕй кӕсынц телевизортӕм, компьютертӕм, ӕмӕ сын уыйас рӕстӕг дӕр нал и сӕхиуыл бакусын, истытӕ кусой, зӕгъгӕ. Ничиуал ницы кусы. Раздӕр куыд уыди, мӕнӕ ерыс гыццыл сывӕллонӕй, фӕндзӕм къласӕй уӕлӕмӕ мах быдырты мӕ мадимӕ, мӕ фыдимӕ, мӕ фсымӕртимӕ алы хатт дӕр куыстам быдыры. Зӕфт ӕмбарын ӕмӕ фылдӕр ӕрдзы хъӕбысы уӕвын, нӕ? Уый дӕр хорзырдӕм ахады. Ӕз дӕр афтӕ зӕгъын. Мыййаг исты статистикӕ зоныс, куыд дохтыр, фылдӕр хистӕр кары адӕм сты сылгоймӕгтӕ ӕви нӕлгоймӕгтӕ? Сылгоймӕгтӕ хистӕр Куыд дӕм кӕсыс, цӕмӕ у афтӕ? Ир сылгоймагӕн, ӕвӕццӕгӕн, йӕ фезмӕлдтӕ дӕр сты фылдӕр. Сылгоймаг змӕлгӕ кӕны хӕдзары мидӕг фылдӕр, бирӕ фылдӕр. Лӕгтӕ дӕр, конечно, уыдон дӕр кусынц, уыдон дӕр змӕлынц, фӕлӕ сылгоймӕгтӕн Стӕй ма мӕмӕ гӕсгӕ миддунеимӕ дӕр баст, афтӕ дӕм нӕ кӕсы? Зӕгъӕм, нӕлгоймаг, зӕгъӕм, исты зын хъуыддаг, нӕлгоймаг алцыдӕр йӕхи мидӕг дары. Ӕмӕ йӕ нервытыл тынгдӕр ахады уый. Сылгоймаг та кӕмдӕр кӕугӕ фӕкӕндзӕн, кӕмдӕр хъӕрныхас дӕр скӕндзӕнис. Фыццаджыдӕр уый тынг раст у. Хъӕлдзӕгдзинӕдтӕм куы хъӕлдзӕгдзинад, уӕд хъуамӕ, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ ӕнкъарӕнтӕй у тынг у цард, цӕмӕй дарддӕр фылдӕр фӕцӕра адӕймаг, уый тыххӕй йе нкъарӕнтӕ дӕр сты, хъуамӕ уый хъӕлдзӕг уӕвын. Хъӕлдзӕг уӕвын, хъуамӕ хъӕлдзӕг уӕвын. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый дӕр тынг бирӕ ахсы, бынат ахсы. Гъер мӕнӕ ӕз ахуыр куы кодтон, уӕд нын уыдис ахуыргӕнӕг профессор, мӕ нын-иу урочытӕ куы лӕвӕрдта, уӕд-иу загъта, ӕвзӕр бӕрӕггӕнӕн куы райсат, уӕд ӕддӕмӕ куы ацӕуат, уӕд-иу мӕнӕ ацы больницӕйы афтӕ йӕ алы фӕрсты разилут ӕмӕ-иу ратӕх-батӕх акӕнут. Ӕмӕ уже уӕ настроени дӕр фендӕрхуызон уыдзӕни, ӕмӕ уый сымахыл уже уыйас нал разындзӕни. Так что ӕнкъарӕнтӕ хъуамӕ хъӕлдзӕг уой. Бузныг, Фатимӕ, кӕй нӕм суазӕг кодтай. Мӕ зӕрдӕ дардзынӕн ӕмӕ иуылдӕр сӕ 100 азы сӕрты кӕй акӕсдзысты. Хуыцау зӕгъӕд, ӕмӕ нӕ Ирыстон бирӕ куыд цӕрой. Хуыцау нын ахӕм амонд раттӕд. Дзӕбӕх куыд уӕм иууылдӕр, афтӕ уыртӕ цы низ и ӕртӕккӕ, уымӕй дӕр хызт куыд уа нӕ Ирыстон. Хуыцау нын ахӕм арфӕ ракӕнӕд. Рӕстӕджы домӕнтӕ кӕддӕриддӕр ахӕм уыдысты, ӕмӕ хистӕр кълӕсты ахуырдзаутӕ хъуамӕ ӕмбӕрстаиккой ӕмӕ зыдтаиккой, цавӕр дӕсныйад сӕ равзарын фӕнды, уый. Хӕдӕгай, зӕрдӕмӕдзӕугӕ куыст кӕнын дӕр ахады бирӕ азты амондджынӕй фӕцӕрыныл. Уый дзырдӕн нӕ программӕйы фыццаг хайыл цӕуыл дзырдтам, уый тыххӕй. Ныртӕккӕ ивддзинӕдтӕ цӕуы ахуырады дӕр. Скъоладзауы йӕ фӕндонмӕ гӕсгӕ ныффидар кӕнынц профилон къласы – гуманитарон, химион-биологон кӕнӕ математикон. Уый хорз у, фӕлӕ бирӕ сывӕллӕттӕ суанг иуӕндӕсӕм къласмӕ дӕр нӕ фӕуынынц сӕ фидӕны бынат. Уавӕр сраст кӕныны тыххӕй ӕрхъуыды кодтой ног проект «Билет в будущее». Проектыл кусын райдыдтой Елхотты бирӕфадатджын колледжы. Программӕйыл бӕлвырддӕр ӕрдзурыны тыххӕй не студимӕ фӕхуыдтам ацы колледжы ахуыргӕнӕг Хуыбаты Зӕлинӕйы. Дӕ райсом хорз, Зӕлинӕ. Райсом хорз. Абон цы проекты кой кӕндзыстӕм, уый хуыйны «Билет в будущее». Диссаджы ном ын ис, кӕд ӕз скъоладзау нал дӕн, уӕддӕр мӕн дӕр бафӕндыдис мӕхи бавзарын уыцы проекты. Йӕ мидис цӕй мидӕг и, радзур ма нын уый тыххӕй лӕмбынӕгдӕр. Проект «Билет в будущее» цӕуы ӕртӕ азы, ӕртыккаг аз. Цӕгӕйдӕр у тынг ахсджиаг проект. Йӕ мидис уый у, ӕмӕ скъоладзаутӕн ӕхсӕзӕм къласӕй иуӕндӕс къласы онг ӕххуыс кӕной сӕ фидӕны сӕ фидӕны фыццаг къахдзӕфтӕ скӕнынмӕ, сӕ фидӕны равзарын у цы дӕсныйад сӕ хъӕуы, дӕсныйад сӕ хъӕуы, уый равзарой. Проект WorldSkills-ы иртасынмӕ гӕсгӕ ӕрмӕст 15 проценты хистӕр кълӕсты ахуырдзаутӕ раст равзарынц сӕ фидӕны фӕндаг. Ӕмӕ сын уый тыххӕй ӕххуыс кӕнын хъӕуы. Ахъуыды кӕн, ӕрмӕстдӕр 15 проценты. Ӕрмӕстдӕр 15 проценты у. Иннӕтӕ та цӕмӕй ма фӕрӕдиой? Цӕмӕй ма фӕрӕдиой, уый тыххӕй мӕртӕккӕ ис тынг бирӕ фӕсивӕд, кӕцытӕм ис уӕлдӕр ахуырады дипломтӕ, фӕлӕ сын куыст нӕй. Ӕмӕ уый тыххӕй ӕххуыс кӕнынц. Дӕумӕ гӕсгӕ тынгдӕр уыимӕ баст у, ӕмӕ скъолайы куы уыдысты, уӕд раст фӕндагыл нӕ ӕмӕ раст дӕсныйад нӕ равзӕрстой. Раст дӕсныйад нӕ равзӕрстой, уый тыххӕй сын нӕй куыст. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Ермӕ лӕмбынӕгдӕр, лыстӕгдӕр ӕрдзурӕм. Фыццаг къахдзӕф цавӕр вӕййы? Сайтмӕ бацыдтӕ, зӕй афтӕ ӕмбарын, интернеты тыгъдад ӕмӕ дзы регистраци скодтай? Ӕнӕмӕнгӕй дзы хъӕуы регистраци кӕнын, куыд сывӕллон, афтӕ ныййарджытӕн дӕр сӕ бон у регистраци скӕнын. Ӕмӕ стӕй уӕд ӕнӕмӕнгӕй ацӕуын хъӕуы тест. Тест ацӕудзӕни йе скъолайы ӕви хӕдзары компьютерыл? Хӕдзары компьютерыл йӕ бон у. Уыцы тест та цы сбӕрӕг кӕны? Уыцы тест бӕрӕг кӕны афтӕ вербальные способности, например, как он куыд Йе ргом тынгдӕр цӕмӕ здахы, цавӕр предметтӕм, йӕ миддуне ӕвӕццӕгӕн нӕ сывӕллоны? О, йӕ миддуне, именно йӕ миддуне, о. Тест ацыдис скъоладзау. Дыккаг къахдзӕф та цавӕр Дыккаг къахдзӕф равзара йӕхицӕн цы дӕсныйадӕй фӕнды базонын, уый. Ӕмӕ регистраци куы ацӕуа, уӕд йӕ бон у иу офлайн равзарын, ӕртӕ та онлайн мероприяти равзарын иу ахуырдзауӕн. Ӕз ма афтӕ дӕр бакастӕн интернеты, ӕмӕ сӕ бон у фестивальтӕм ацӕуын. Фестиваль цы схонӕм мероприяти, кӕцыйы йӕхи бавзардзӕнис йӕ дӕсныйады. Зӕгъӕм, мӕн фӕнды хӕринаггӕнӕг суӕвын, ӕмӕ уырдӕм бацӕудзынӕн ӕмӕ мын бацамондзысты цыдӕртӕ. Фестивальмӕ дӕр цӕттӕ кӕнынц, фӕлӕ ӕппӕт дӕсныйадӕн фестиваль нӕй. Уый бӕрӕггонд у именно кӕцы фестиваль, кӕцы дӕсныйадӕй уыдзӕн, уый. Дарддӕр та цавӕр куыст фӕцӕуы? Ӕз бӕрӕг кодта, цавӕр дӕсныйадӕй фӕнды райсын? Бӕрӕг кодта. Профильмӕ йӕ райстой скъолайы ӕмӕ фылдӕр, ӕвӕццӕгӕн, фылдӕр сахӕттӕ уыцы предметтӕ ахуыр кӕндзӕни, нӕ? Нӕ, скъоладзаутӕ махмӕ рбацӕуынц кӕсынмӕ. Зӕгъӕм, ныффыста йӕхи профпроба графический дизайнер. Ӕрбацӕудзӕн махмӕ ӕмӕ кӕсы, сбадын ӕй кӕнӕм, кусы. Задание йын ис лӕвӕрд ӕмӕ йӕ заданиемӕ гӕсгӕ кӕны. Ӕмӕ уый ӕрмӕст графический дизайн йӕ бон у равзарын, кӕсы скъоладзау, ахуыргӕнӕг къухдариуӕгы фӕкастимӕ йын ис хӕслӕвӕрд. Ӕмӕ кӕнынц хӕслӕвӕрд, зӕгъӕм, кӕнынц ирон чъиритӕ, адджинӕгтӕ, ахуыр кӕнынц трактортӕ, машинӕтыл цӕуын, электрик. Ома дӕсныйадтӕм гӕсгӕ, Дӕсныйадтӕм Мӕ гӕсгӕ. дохтыр суӕвын куы фӕнда, уӕд та? Уыдонӕн дӕр ис. Уыдонӕн дӕр ис. Цӕмӕй сӕ ирхӕфсой, уый, Цӕмӕй сӕ Куыд дӕм кӕсы, скъоладзауты гӕнӕнтӕ фӕфылдӕр сты ацы проекты руаджы? Скъоладзауты гӕнӕнтӕ фӕфылдӕр сты. Махмӕ Елхоты бирӕхайадон колледжы ис дӕсныйӕдтӕ, кӕцытӕ сӕ бон у, сӕ куы бакӕсой, сӕхи цӕстӕй куы феной, сӕ зӕрдӕмӕ цы дӕсныйад фӕцӕуа ӕмӕ равзарой, ахӕм дӕсныйӕдтӕ нӕм ис. Зӕгъӕм, хъӕууонхӕдзарадон специалист. Фылдӕр уӕм цавӕр дӕсныйӕдтӕ взарынц уӕ колледжы? Повар-кондитер, хъӕууонхӕдзарадон специалист, электриктӕ, графический дизайн, компьютертыл кусынц. Ӕмӕ дӕм куыд кӕсы, фидӕны ссардзысты куыст? Ӕнӕмӕнгӕй. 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 Иу хатт ма зӕгъӕм, нӕ программӕмӕ чи кӕсы, уыдонӕн интернеты хъуамӕ цавӕр сайт ссарой? Интернеты WorldSkills билет в будущее. Зарегистрироваться. Регистраци куы кӕнай, уӕд ма дзы хъӕуы электронный почта. Фыццаджыдӕр хъуамӕ скӕнай дӕхицӕн электронный почта. Ӕмӕ ацӕуай уӕд регистраци. Регистраци куы скӕнай, уӕд дын ратдзысты логин и пароль. Стӕй уӕд тест ацӕуын хъӕуы скъоладзауӕн. Цы дӕсныйадыл фӕнды, цӕмӕй уый родитель хъуамӕ подтвердить скӕна, что йӕ сывӕллон цӕуы уыцы дӕсныйадмӕ, бакӕса, фена. Нӕ программӕмӕ кӕсджытӕн сӕ бон у фенын сайт, экрантыл дӕр бакӕсут, бафӕлварут уӕхи. Дӕуӕн та зӕгъын бузныг, кӕй нӕм суазӕг кодтай. Мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы проект хорзырдӕм сахаддзӕни скъоладзауты. О, бузныг сымахӕн дӕр. Уӕлдӕр цӕуыл ӕрныхас кодтам, уыцы ныхӕстӕ хынцгӕйӕ мӕ фӕнды зӕгъын, Ирыстоны кувӕг лӕджы арфӕтӕ ныл ӕрцӕуӕнт, ӕмӕ нӕм хистӕр бирӕ куыд цӕра, кӕстӕр та фылдӕр куыд кӕна. Бузныг уын, нӕ ацы райсом немӕ кӕй уыдыстут, уый тыххӕй. Уӕ бон уӕхи фӕндиаг ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.